Vous sentez-vous parfois invisible au milieu de la foule, comme si personne ne voyait vraiment qui vous êtes derrière le sourire que vous affichez? Ressentez-vous le poids de devoir constamment prouver votre valeur, de cacher vos failles et vos peurs, de peur d'être jugé ou rejeté? Cette solitude intérieure, cette impression que même vos pensées les plus profondes sont un secret bien gardé, peut être épuisante. Vous vous demandez peut-être si quelqu'un savait tout de moi, mes doutes, mes erreurs, mes aspirations cachées, m'aimerait-il encore? C'est une question qui hante le cœur humain. Mais que se passerait-il si je vous disais qu'il existe un regard qui a déjà tout vu, qui a sondé les profondeurs de votre être avant même votre naissance, et qui, en réponse à cette connaissance totale, ne vous offre rien de moins qu'un amour inconditionnel et éternel? Le psaume 139 n'est pas juste un poème ancien, c'est la révélation de cette vérité. Il nous dit qu'être entièrement connu par Dieu n'est pas une source de crainte, mais la source de notre plus grande sécurité. Dans les instants qui suivent, nous n'allons pas simplement lire des mots. Nous allons entreprendre un voyage au cœur de ce psaume pour nous voir, enfin, à travers les yeux de notre Créateur, et laisser sa connaissance de nous devenir le fondement de notre paix. Avant de formuler notre prière, il est essentiel de bâtir notre foi sur le roc solide de la parole de Dieu. Le psaume 139 nous révèle deux vérités fondamentales sur notre relation avec le Créateur. Premièrement, la connaissance de Dieu est intime et totale. David s'émerveille en écrivant « Éternel, tu me sondes et tu me connais, tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. » Ce n'est pas la surveillance d'un gardien de prison, mais l'attention d'un père aimant qui connaît chaque détail, chaque joie, chaque larme, chaque mot avant même qu'il ne soit sur nos lèvres. Rien en vous ne lui est étranger ou surprenant. Il vous connaît mieux que vous ne vous connaissez vous-même. Deuxièmement, cette connaissance est liée à un acte d'amour créateur. Le psalmiste continue. « C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. » Comprenez bien la puissance de ces mots. Vous n'êtes pas le produit du hasard. Chaque aspect de votre être a été intentionnellement conçu, tissé, avec un soin divin. Avant même que le monde ne vous attribue une étiquette, Dieu vous a déclaré merveilleux. Votre existence est un acte d'amour délibéré. Ainsi, notre prière ne sera pas une supplication pour être vue ou aimée, mais une déclaration de foi pour accepter et vivre à la lumière de cette réalité déjà existante. Nous prions non pas pour attirer son attention, mais pour prendre conscience de l'attention qu'il nous a toujours portée. Maintenant, avec une foi ferme en cette promesse, élevons nos cœurs vers le Seigneur. Trouvez un lieu de calme, fermez les yeux si cela vous aide, et laissez ces paroles devenir les vôtres. Priez avec toute votre sincérité, en laissant la vérité de sa parole pénétrer chaque fibre de votre être. Père céleste, toi qui me sondes et qui me connais, toi qui sais quand je m'assieds et quand je me lève, toi qui pénètres mes pensées les plus lointaines, je viens devant toi aujourd'hui, non pas en me cachant, mais en choisissant de me tenir dans la lumière de ta présence. Je reconnais que j'ai souvent cherché la validation dans le regard des autres, oubliant que ton regard sur moi est le seul qui compte vraiment. Seigneur, je dépose à tes pieds le lourd fardeau de la performance. Je renonce à la peur d'être jugé. Pour mes faiblesses, mes échecs et mes imperfections, je te remets le masque que j'ai porté si longtemps, ce masque qui cache mes insécurités et mes blessures. Pardonne-moi d'avoir cru le mensonge que je devais être parfaite pour être aimée. Aujourd'hui, je choisis de croire que je suis entièrement connu et entièrement aimé.
Père, je proclame la vérité du psaume 139 sur ma vie. Je proclame que tu me connais intimement. Tu connais mon cœur, mes angoisses, mes espoirs silencieux. Rien ne t'est caché, et pourtant tu m'entoures de ta grâce. Je ne suis jamais seul, car tu es devant moi et derrière moi, et ta main est posée sur moi. Je proclame que je suis ton œuvre, une créature si merveilleuse. Aide-moi, Seigneur, à me voir comme tu me vois. Là où je vois des défauts, montre-moi ton art. Là où je ressens la honte, couvre-moi de ta gloire. Je reçois mon identité de toi, mon Créateur. Je ne suis pas une erreur, je ne suis pas un accident. J'ai été tissé dans le secret, avec un but et une intention d'amour. Et maintenant, Seigneur, comme David, je t'invite dans les profondeurs de mon âme. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde s'il y a sur ma voie quelque chose qui te déplaît, une anxiété qui me ronge ou une blessure non guérie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Fais de mon cœur ta demeure. Par la foi, je reçois ton amour qui ne dépend pas de mes actions. Je reçois la paix qui vient du fait de savoir que je suis en sécurité entre tes mains. Je ne suis plus une orpheline, cherchant à être acceptée, mais une enfant chérie, connue par nom. Merci pour ce don merveilleux. Au nom de Jésus. Amen. Cette prière n'est pas une fin, mais le début d'une nouvelle façon de vivre. Chaque matin, en vous regardant dans le miroir, rappelez-vous, je suis connu et aimé de Dieu. Marchez aujourd'hui, non pas dans la crainte du jugement, mais dans l'assurance de son amour indéfectible. Laissez cette vérité transformer la façon dont vous interagissez avec les autres et avec vous-même. Si cette prière a résonné dans votre cœur, n'hésitez pas à aimer cette vidéo pour que d'autres puissent la trouver. Partagez-la avec une personne qui a besoin de se sentir vue et aimée, et abonnez-vous pour continuer à grandir ensemble dans la foi. Pour sceller cette vérité dans votre esprit et votre cœur, écrivez dans les commentaires « Je suis connu et aimé de Dieu ». Chaque commentaire est une déclaration de foi, une graine plantée pour porter du fruit. Que le Seigneur vous bénisse et vous garde. Que sa face brille sur vous et qu'il vous accorde sa paix. À bientôt.